Kardom katu kawe karpitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana pasta mela pen pinila so video long nali tumhana ki wan pila bangke voreng war sai puthak sina wan pik lo ko pia voreng war sai ma kona na pu sa vacancies sidoma ka apply neng ji ko son mala so a details la bangke non nali tum la so video long si thek pon long ipo nali tum la so YouTube channel la long nang ka humri milang pole ka chingon pen subscribe ikon la pen video nali tum share pore ikon tangke non pathiek pen kopia voreng war sai ma kona na pu sa vacancies sidoma la so puthak le lang polo nang la pen chethan polo nang tangke non pathiek pen chethan pon thlon nang NERITS Assam Recruitment 2024 Director 25 puthak la pen apply for dak 62,440 educational center supervisor vacancies do listening ke hang abang phu mate abang fiatum jong si jogdun example de nalitum jogdun ektame jogji apra apra nalitum stame details labange kachini nengji kinang sor la si details salam non chethan polona kicheng sinalitum puthodak lang pontunon NERITS la so full form banke North East Regional Institute for Talent Search mate NERITS putapupon la pen la bangso job la kenalitum theklongji private sector job lo mate private job pusipudam lo la pen post amen la banke educational center supervisor a post la pen total daga post vacancies la banke nalitum theklongji 62,440 an kp pon do la pen job work location ke claim nang zia dim la bang kenali tum kona natma pulote district wise la pen sub division wise gaon panchayat wise la pen municipal areas VCDC kaso adim sinali tum claim nang po application mode pulot langdam lo pulote mate ka apply nang zi la bang ke dak ke tok pona ting pulote offline la pen online ta do la pen last date la bang ke 20 May 2025 ansi last date lo apena post tame vacancies tame dak pena an kithak pondolo lase puthot lang pontona NERITS Assam vacancies details name of the post labangke educational center supervisor post total vacancies nalitum thek ponlongji 62,440 lapen district wise sida kithak pon bangke dolo nalitum theklong po upper Assam 14,580 lower Assam 7,000 director 17,340 North Assam 9,220 lapen middle Assam at hill district la hill district pulte Karbi Anglong lapen Dima so performance tame 12,630 anda kethak pondo lapen Barakbili Kachar Hailakandi Karimganj satuma panle 8,670 an kethak pondo lapen eligibility criteria la langdam lo pulotangte kachar lengdeng ko on sikinangji la sovereign war saifan mate dag hini an vacancies to isila bangke educational center supervisor afan bangke nangji class 10 lapen class 12 le pasan ta chok lapen puthot dotula educational branch coordinator afan kachar lengdeng kinangji la bangke BA mate BCom BSc kalte B8 ki untang abang phinangpu arta puthak langdam lanang arta kot an atumsi jogdun longjima la sovereign war saifan 18.50 an arta tum bangke jogdun longpo la pen is relation da kipi pondo tula schedule caste la pen schedule tribe tum 5 years OBC MOBC tum afan 3 years an kipi pondo jongsi SC ST tum 5 years pulate 55 abang phi tum je claim dun meji la pen OBC atum bangke 53 atum an bangke claim dun melo la pen salary la bangke kachini nangji kinang sorlo salary details la bangke nalitum theklongji educational center supervisor salary 13,500 pen 26,500 an nalitum long pon ikpo la pen written examination fee kinangji la bangke nalitum interview ahot si pinangpo 50 rupees la bangke pinangpo lapen how to apply for NERITS Assam Recruitment labangke nasono koson si ke apply neng jima pulotangte nalitum candidate must be Indian citizen nangpo lapen number 2 long nalitum theklongji dake tokpon submit a duly filled application in standard form or biodata along with a cell address envelope affixing with a res 5 rupees postal stamp
lapen nalitum standard form donang po laso standard form los nalitum details tok dang po mate nalitum la biodata la bangke lapen envelope ar lot hapsi envelope thak nalitum 5 rupees la postal stamp la bangke pabonang po lapen no additional documents are required at the time of application. Selected candidates will need to provide documents during interview. Lapen nalitum documents pang pidunde de techo kapre documents ke poneng ji nang litum labang ke alang litum la interview na hangar ni sin litum ang tona documents labang ke ponang po. Lapen jong sin litum apply pulotang te koso address tong sipali neng zima la soputhak lada ke tokpon dolo nalitum the chairman managing director employment recruitment trust board Northeast Regional Institute for Talent Search administrative office backside of Bar Namgar ward number 1 lapen PO Dekajuli district Sunitpur Assam pin number 784110 laso address long sinang litum senang po lapen email pen nalitum senis tamening hanglo email pulte labang ke online lo nalitum online jong se apply pulte daki pipon email do NERITS of official@gmail.com laso gmail longle nalitum details seni pustame send mailo lapen puthot la important dates labang ke kachini nang ji kinang sot nalitum stame 20 May 2025 anse last date lo lapen district wise contact number for application submission lapen nalitum lo pen nili nang ke than pon lo so address long le nalitum pale le des ta mechok nalitum details salam lapen klarda galam nalitum kachini ji afanda important mobile number ki pi pon do lase laso mobile number nalitum dak pen copy pon nalitum call igon lapen details salam labang ke arjo igon lase mobile number labang ke nalitum dak pen kilang poneng jila ta kinang sot lo ki cheng sinalitum Guwahati afan dak mobile number ki pipon do lapen hailakandi labang ke nalitum laso number long call ik nang po baksa pen jong si jogdonji pulte dak ki pipon a number do laso number long call igon son ta thak si dak kachar mate dolai adim ben sinalitum apply ji pulte la number ki pipon do lapen dak rangia along pen pulte dak lo majuli lapen jorhat lapen difu mate Karbi Anglong labang ke nalitum la screen along thek pon long ikpo 9085637810 la sodim le nalitum call igon la pen mangal doi mate darang district pen jong save jogdonji pulotangte nalitum ada ki pipon a mobile number do la pen maran la pen sepon adim pen hojai la son tak sidak borpathar mate soropathar puta pudam lo hini pipon lo dak bange la pen gopur jorhat la son tak pena andu silchar la pen boyagaon son tak si bipuria lapen Kharu Pitha Dalgaon Tamulpur Baithalangso nalitum dak Baithalangso West pen labangke Baithalangso penta jongsi candidate do pulotang de nalitum laso number long call ikon nilipu ponik det po Karbi Anglong East West Karbi Anglong number labangke 9678881359 laso number long le nalitum humrik tame lapen Udalguri laso nathada pina ando nalitum theklongji Nalbari lapen Bokulia Ghat mate volongko maji penjong sinalitum jogdon example dak number ke pipondo 7086582915 la number long call igon la pendo thula bokajan penjong sinalitum jogdon chi pulotangte 8876822905 la number long nalitum call igon mate humri igon lason thak dak do golapara lapen hailakandi nalbarim lapen maibang mate dima sopen dhemaji polibor lason thak dak pina an do nalitum langpono haflong dima so lapen haflong long stami ili karbi tum do dak pen dak do karbi tum le jogdonji pulotangti nalitum lada ki pipondo lason number long nalitum call ingon lapen do dak pina an district pan ki thak pondo lapen west penjong si nalitum jogdonji pulotangte laso a video long nalitum comment pi ko odak west pen puthot dulang number isi dulang laso number stameni li nalitum manang pik po lapen kumama abang pisi jogdonji man nalitum laso comment
along togra nalitum nang pachini gun lapen already nili advertisement mate official notification alu labangke WhatsApp group long nili send igalo nalitum hodak pen lang dam ikon lapen stamin nalitum fanili non asap so masap so napik lang ponik po laso official notification alu bang screen along nalitum thek pon tulongji ladak SMS lapen English pen stame ki tok pondo nalitum dak thek pon lang po official notification alolo nalitum dak thek longji lapen dak lada ke tok pondo place of written examination kapado ponjia dim stamina litum laso advertisement alu long thek pon long ikpo ilikar biang long dim kunana si kapado ponjima laso puthak stame dak penaan ke tok pondo nalitum lang pon igon lapen details data stamina nalitum phone number bang do iget po laso dim nalitum lang ote laso lo long lasi ke applying jila bang ke laso na hini do offline lapen online offline pula nalitum by post si senang po lapen online pula gmail long sinalitum details pange senang po jolalo lapen video nalitum share ikta pena anda post vacancies to ili hills district tum fanstami 12,630 ando lasi private job pustami salary bang mixen nalitum tek ponlong ekpo salary nalitum da 13,500 pen 26,500 analitum per month ke long ponik ji Lasipini avar engwar sai update labangkel anleng ton ponik na lapen standard form jong sinali tum nang ji pula na homri go nilifat WhatsApp group long stame lapen contact number nili already kapre video description long stame kipi pondo hodak penali tum number endra nang contact ikon tang tipini video long bangla anleng ton ponik na domi thakmi kadu kavi karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do anafan stame nilen pen kardom